Nyob zoo rau nej txhua tus sawv daws, kuv rov qab los tham dua ib zaj lus. Zaj lus no yog lus tham kev paub los saum seb me nyuam. Yog koj sawv ua ntej ntawm ib tug me nyuam es nws tseem nyuam qhuav yug tau mus li rau 4 xyoos ntawd, es lus los nws tsis tau txawj tham li, tiam sis nws kuj quaj quaj mas yeej yog mob qhov twg lawm, tiam sis koj kuj tsis tau paub hais tias yog mob li cas li. Ces koj yog niam yog txiv, yog pog yog yawg, lossis tseem yog tub hluas ntxhais hluas tej nyob hauv yim Hmoob ntawd los yeej tau txhawj tag nrho thiab. Tiam sis kuv plaub nqe lus no ces yuav los tham kev paub saib ntawm tus me nyuam muaj niam qhuav yug tau mus rau 4 lub xyoos tsis tau txawj hais lus ntawd, es saib nws thaum nws sij quaj, es yog nws mob ntawd, es yog nws tus mob mob hnyav npaum li cas lawm thiab, nws yuav raug kho hauv tsev twb tseem tau lossis yuav raug mus nyob pw rau tsev kho mob kho lawm. Plaub nqe lus no ces nws muaj lub npe hais tias cov mob hnyav los rau ntawm tus me nyuam tus kheej. Thaum koj pom tus me nyuam muaj ib tsoo plaub qhov cov nqe lus no ces tus me nyuam ntawd yeej yog me nyuam mob hnyav heev lawm na, es yuav tau mus nyob rau tsev tshuaj lawm xwb na. Yog muaj ib tsoo xuv plaub qhov no na, qhov ib no ces tus me nyuam no noj tsis tau dab tsi li, haus tsis tau dab tsi, haus tsis tau dej, haus tsis tau mis, noj tsis tau ib yam dab tsi lawm li, ces koj muab rau yeej tsis kam noj li lawm. Ces qhov no ces yog yuav raug mus nyob rau tsev kho mob lawm xwb na, tsis hais kho hauv tsev lawm li na, mus tau yeem sai yeem zoo lawm xwb. Dhau mus nqe ob ces yog tus me nyuam ntuav, ntuav tsis poob rau lub sij hawm noj mov lossis tsis noj mov yeej ntuav tag nrho. Txawm koj muab tus dab tsi rau haus rau noj rau yaim yeej ntuav tag huv si los xwb, yeej tsis noj, yeej tsis tseg nyob lub plab li. Ces qhov no kuj yog ib qho kho tsis tau hauv tsev lawm, yuav mus nyob rau tsev kho mob kho lawm xwb na, mus tau yeem sai yeem zoo rau koj tus me nyuam na. Dhau mus nqe peb ces yog tus me nyuam ntawd nws muaj ib lub sij hawm es nws ib ce nkoog tag nrho, es tej di ncauj xiav hauv siab plab lossis rau tes tej xiav tag nrho, tiam sis ib me pliag xwb nws twb ho rov qab los zoo li qub lawm thiab. Qhov no nws lub npe Nyab Laj hais tias dấu hiệu co giật toàn thân no na, tiam sis Hmoob hais ces hais li kuv hais ua ntej ntawd xwb. Qhov no kuj yog ib qho es mob hnyav lawm, yuav kho tsis tau hauv tsev lawm, nej coj mus kho rau tsev kho mob yeem sai yeem zoo lawm xwb na. Dhau mus rau nqe plaub ces yog tus me nyuam ntawd nws nkees nkees dhau lawm, nws tsis tshua qheb qhov muag, thiab koj hu nws ces nws tsuas yog qheb muag hnov ib nyuag pliag xwb nws rov loo qe muag thiab. Nws tsis xav nti ntau, tsis quav ntsej tej ib ncig, seb yog muaj dab tsi tej los nws yeej tsis quav ntsej lawm, nws nkees nkees nws pw twj ywm xwb. Koj hu no ces nws tsuas nyuag qheb muag tej lossis tej zaum nws twb tsis qheb muag ntsia koj thiab. Li ntawd ces kuj yog nqe thib plaub es tus me nyuam mob hnyav lawm, yuav kho tsis tau ntawm tsev lawm na, yuav tau coj mus rau tsev kho mob yeem sai yeem zoo. Dhau mus no ces yog plaub nqe lus es cov niam txiv, cov kwv tij phooj ywg sawv daws tag nrho ib tsoom Hmoob yuav tsum tau hnov mloog paub es, vim yog peb yog tib neeg ces hauv peb tsev txawm peb nyob tiam puas tsawg los yeej yuav muaj ib co me nyuam mos thiaj loj tuaj thiab. Ces yog koj khaws tau lawm no ces yuav pab tau koj tus kheej, koj tsev neeg mus tag lawm ib sim na. Kuv zaj lus no ces muab tham los xaus li no lawm, es yog koj saib tag muaj nuj nqis rau koj thiab no ces pab subscribe rau kuv thiab, es peb mam sib ntsib dua na.